I don't even know where they got the stupid news from. And it has dawned on me that a lot of people are so insensitive and stupid. Wahala Promax dey o, dem don vex our drama doll Destiny Etiko. My people, make una no go anywhere if you wan hear the full gist of wetin dey happen right now. Wetin make Destiny Etiko dey para wey be say she don come out to talk her two mind, her two piece of mind. She don talk her mind finally for this particular matter wey dey trend on social media. So since yesterday, this news dey trend for almost all social media blogs say Destiny Etiko talk say she is still a virgin at 33 years old. So the matter come dey trend. E no get any blog wey no post am yesterday, both on Instagram and on Facebook, even on YouTube here. But finally, she don come out to talk because the matter really vex am well well. Because people come dey tag am say, "Hey, Destiny Etiko, your lie too much. Destiny Etiko, your lie dey smell." So now she don come out to talk say nothing like that happen. But make I no just peel all the wetin she talk to una, make una watch am for una self. And make una no forget to like, share and subscribe to my channel if you dey watch till now. Watch the video. Ewo, the Igbo adage will always say, na mmadụ ya anọbịa n'ọpịa mkpụrụ ife. Trouble go dey sleep, yanga go wake am. Ọ gịnị bụ ihe a? What is this nonsense? Anyway, since yesterday, I've not rested o. About virgin, sịkwa virgin asịrọ. I don't get it. I can't fathom it. In fact, it's quite unfathomable. I don't even know where they got the stupid news from. And it has dawned on me that a lot of people are so insensitive and stupid, foolish. A full-fledged man kpọrọ onwe ya family man. Ịpụta ịtụkwuru anị nọ set ya ring light kpọọ ndị mmadụ na-akọtu akọtu about what you know absolutely nothing about. Did I grant any interview? Or did you see me write anywhere, Twitter, Instagram, Facebook, anywhere that I'm a virgin? Agwara m gị na m bụ virgin? Agwara m gị na m enweghị nwoke? Did I tell you? Did I ever call you? Where do you people get this fake stupid news from? Ndị ala, ndị ala. Unu achọ onye ji chase clout. Ọ bụ Destiny. Why you no like me? Why you no like me? Why my little progress dey pepper you for body? Why you no wan make I dey move forward? You wan make I die? If I die now, you go carry the oil wey dey my head put for your own. If you work, you no fit work now. If I die, will you take care of my mother? Will you take care of my responsibilities? Will you answer my name? Uh-uh. My sister, biri me biri. The world is too large to contain everybody.